Cuando esta puerta se abre, un nuevo mundo comienza. Hay expectativas y ansiedades, pero no pueden suprimir los latidos del corazón. Son dolorosos, pero estoy seguro de que puedo superarlos. Empecé a caminar en este nuevo mundo donde existen esperanzas y sueños. Este sentimiento hace latir mi corazón. Nadie me puede detener. Mi corazón existe para vivir. Somos elevados por encima del cielo, extendiendo nuestras manos a la luz. Cuando respiro profundamente, voy donde el aire puede ir, y volar lejos en el alto cielo. El objetivo es el mañana y el futuro. Algún día voy a creer, eso es lo que espero. Como extendí mis alas, empecé a caminar en este nuevo mundo donde existen esperanzas y sueños. Este sentimiento hace latir mi corazón. Nadie me puede detener. Mi corazón existe para vivir y volar lejos en el alto cielo. El objetivo es el mañana y el futuro. Algún día olvidaré la sensación. Yo me acordaré de esta extraña canción.